Tatlong try, Mike. Isa lang. Ha? Isa lang, masambot niya, kanya na yan. Kanya na yung aeroplano. Okay, kanya na. Oh, to, sa'yo na daw yan. Pag nasambot mo yan. Kanya na. Oh, yan. Pag nasambot niya. Isa lang, kahit isa lang. Oh, first attempt. First attempt. Ikot. Yup. Patay kayo. Tapos na. Yan. Panalo. Galing. Sa'yo na yan. Iuwi mo na yan. Iuwi mo na yan. Nadali na. Oh, meron ka na. Sa usapay sambot yan, oh.